aba-abanya ibu di depan. Kalau ibu bilang botak, kalian pegang apa? Botak pegang kepala, batuk pegang mulut, batik pegang bahu. Botak, batuk, batik. Bisa? Botak, batuk, batik. Pakai dua tangan ya. Botak, batuk, batik. Paham? Kalau botak pegang apa? Kalau batuk pegang apa? Kalau batik pegang apa? Bahu. Mulai ya. Botak, batik, batuk, batik, botak, batuk, batik, botak, batuk, batik. Langsung sadar ya, kalau misalnya dia salah berarti langsung keluar dari permainan. Bisa? Oke, ibu agak cepat. Batik, batuk, keluar. Batuk, botak, batik, batik, keluar. Dua orang langsung ya, tadi sudah angkat tangan berarti keluar. Ayo, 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 keluar. Keluar, keluar, keluar. Oke. Botak, batuk, batik, batik, botak, batuk, batuk, batik, botak, botak, batik. Botak, batik, batuk, batuk, batik, botak, botak, batik, batuk, batuk, botak, batik, batik, botak, keluar.